Telemóvel, telemóvel sira halo, ke tahu telemóvel. Telemóvel sira halo. Halo, halo, haree ba balun sira-ne'e, berarti setengah. Mana? Mana? Kita bilang. Lokraik di'ak ba maluk doben sira hotu, espesiál iha munisípiu Aileu. Hodi estrutura Partidu CNRT munisípiu Aileu, hakarak deklara katak lamentavel tebes akontese envolve utilizasaun logo Partidu CNRT nian no asinatura husi kuadrus polítiku Partidu CNRT ba iha karta deklarasaun pesoál entre Señór João Bosco dos Santos ho Señora Alda Maria Alves ho família sira hotu. Deklarasaun entre Señór João Bosco dos Santos ho Señora Alda Maria Alves ho família sira hotu konsidera asuntu privadu no la envolve Partidu CNRT. Ha'u rasik nu'udar koordenadór Partidu CNRT munisípiu Aileu la iha koñesimentu kona-ba asuntu refere. Partidu CNRT munisípiu Aileu observa katak utilizasaun ba interese pesoál kontra tebes estatutu Partidu CNRT. Tan ne'e, depois rona no simu keixa husi vítima Alda Maria Alves, parte estrutura Partidu CNRT munisípiu Aileu, kompostu munisípiu ho estrutura postu haat, ami hola desizaun hodi realiza konferénsia pers ida-ne'e ba loron ohin. Partidu CNRT nu'udar partidu polítiku ida ne'ebé rekoñese feto nia partisipasaun esensiál tebes ba dezenvolvimentu nasionál no sosiedade ida ne'ebé justu liu, hodi promove igualdade jéneru no partisipasaun ativu feto nian iha prosesu foti desizaun, tantu iha partidu nia laran no mós iha setór oioin. Hodi estrutura Partidu CNRT munisípiu Aileu nia naran, solidariza situasaun ne'ebé maka Señora Alda Maria Alves enfrenta, no ami komprometidu atu akompaña ho besik liután ba situasaun ida-ne'e. Nu'udar koordenadór Partidu CNRT munisípiu Aileu, subliña liután katak sei aprezenta situasaun refere, inklui enkamiña keixa husi vítima ba Komisaun Polítika Nasionál, CPN, ho Komisaun Judisiáriu Partidu CNRT nian iha nasionál, atu loke prosesu bazeia ba estatutu Partidu CNRT nian. Iha estatutu Partidu CNRT artigu 18, ko'alia kona-ba sansaun. Aliña primeiru, membru sira bele hetan sansaun ka kastigu dixiplina husi Partidu CNRT ba sira-nia hahalok ne'ebé prejudika ka viola prinsípiu Partidu CNRT nian. Konkluzaun ba konferénsia pers ba loraik ida-ne'e. Estrutura Partidu CNRT munisípiu Aileu, kompostu munisípiu no postu haat, iha hanoin hamutuk hodi hola desizaun suspende kompañeiru João Bosco dos Santos husi sekretáriu ezekutivu Partidu CNRT munisípiu Aileu, hodi loke prosesu investigasaun husi Komisaun Jurisdisaun durante suspensaun bandu hodi hola parte iha atividade partidu nian, hodi hein desizaun husi Komisaun Polítika Nasionál, CPN. Muito obrigado. Di'ak, Exelénsia, ohin mós ita ko'alia kona-ba membru sira ne'ebé maka kontra estatutu CNRT nian, maibé deklarasaun husi PAM Aileu nian katak deklarasaun ne'ebé mak sira halo ne'e sira mós submete ona ba iha membru, estrutura superiór hanesan Kay-Rala Xanana Gusmão ho estrutura sira tuirmai husi parte koordenadór. Bom, parte husi estrutura munisípiu, depois rona, depois de observa parte vítima, señora Alda ne'ebé maka hato'o keixa, liuliu iha loron sesta, señora Alda rasik hakbesik duni mai iha ha'u, nu'udar koordenadór partidu CNRT, hodi lori keixa sira ne'ebé maka hanesan ita-boot sira akompaña. Entaun, parte estrutura munisípiu, ha'u mós halo konvokatória ho estrutura postu haat, ho mós munisípiu, hodi bele hola desizaun, maka hanesan ohin ita hola tiha, halo tiha konferénsia imprensa, depois parte estrutura munisípiu sei enkamiña fila fali keixa ne'ebé maka iha, hodi submete ba iha Komisaun Polítika Nasionál, CPN, hodi bele hola desizaun, maibé sei liu mós husi prosesu ne'ebé maka ita-nia Komisaun Judisiáriu, hanesan ohin ha'u hatete ona katak sei loke prosesu ba halo investigasaun ida-ne'e. Iha karta deklarasaun ne'e mós iha ne'ebá dehan asinatura husi membru partidu CNRT nian. Será que membru partidu CNRT ne'e haree ida-ne'e asuntu privadu, maibé ida-ne'e iha fali relasaun ho polítika partidária nian, oinsá husi parte estrutura munisípiu Aileu ne'e foti desizaun kona-ba ida-ne'e? Tanba ida-ne'e maka ohin ha'u iha, antes ke atu remata, ha'u deklara katak iha artigu 18, iha aliña primeiru, iha ne'ebá sita katak kuadrus partidu sira ne'ebé maka komete krime ou halo asaun ruma ne'ebé maka fó prejuízu ba partidu, tenke hola desizaun sansaun. Sansaun ne'e liuhusi ne'ebé? Sansaun ne'e ohin ha'u hatete ona katak suspende provizóriu nia estrutura munisípiu, hodi hein desizaun husi Komisaun Polítika Nasionál. Ida-ne'e. Maibé durante suspensaun, hanesan ohin ha'u hatete ona katak, parte ema pesoál ne'ebé mak señór João Bosco dos Santos, nia sei la halo atividade tantu husi baze ba to'o iha nasionál ida-ne'e. Signifika katak logo ne'ebé maka uza ne'e la hetan rekoñesimentu husi koordenadór ka oinsá? Sin, sin. Ida-ne'e mak, tanba ida-ne'e mak ha'u atu hatete de'it katak ohin ha'u mós iha, ohin ha'u mós sita ona katak logo ou atributu ne'ebé maka parte kuadrus partidu, nia hanesan sekretáriu ezekutivu partidu CNRT munisípiu Aileu nian, nia uza, la iha koñesimentu husi koordenadór partidu CNRT munisípiu Aileu ida-ne'e. Maibé iha ne'ebá mós iha komisaun partidu nian, asinatura iha ne'ebá. Oinsá ho ida-ne'e? Tanba ida-ne'e mak hanesan ohin ha'u hatete ona, ninia iha nia ida ne'ebé mak prepara karta, nia sekretáriu ezekutivu, agora nia bolu fila fali membru ida ne'ebé mak hanesan iha postu nian, signifika katak nia iha baixu, entaun nia ida ne'ebé mak superiór hodi orienta ne'e ne'e, nia mak tenke kona sansaun ba ida-ne'e. Hanesan ida-ne'e sansaun saida maka sei fó ba iha GBS? Ba? Sansaun, sansaun. Sansaun ohin ha'u hatete ona katak suspende ona, nia durante suspensaun ne'ebé maka iha, atividade partidu tantu husi suku, aldeia to'o iha nasionál, nia sei la envolve iha ne'ebá. Ida-ne'e. Ida-ne'e. Ya, hafoin halo suspensaun, CNRT fihir ona figura foun ne'ebé maka atu ba troka ka lae? Ha'u hanoin ita-boot sira akompaña iha dadeer ida depois de sesta, depois ekipa mai halo inspesaun, depois iha loraik simu kedas notifikasaun, atu hatete de'it katak parte señór João Bosco dos Santos, nia labele hola parte iha administrasaun durante de faze de investigasaun. Entaun, ita atu hatete katak dehan administrasaun públika ne'ebé maka agora la'o hela, Signifika katak presiza ema atu jere. Entaun, ita akompaña, hanesan uluk iha Bobonaro, kuandu wainhira iha mudansa ne'ebé maka ba iha PAM ne'ebá, entaun sira nasionál ruma mós ezerse sira-nia. Husi nasionál delega ema ne'ebé maka bele preenxe iha fatin sira ne'ebé provizóriu hodi hein nomeasaun husi munisípiu. Agora ita haree fila fali mós ba iha RAEOA, ida-ne'e mós hanesan hotu. Entaun parte estrutura partidu CNRT, figura sentrál ne'ebé mak atu ba ezerse ba iha pozisaun da PAM ne'e, ne'e desizaun iha tiha ona. Nomeasaun ne'ebé maka mai, parte estrutura hotu sira mós sei kontente. Sin, nia ai-leiuan duni, nia kuadrus partidu CNRT duni. Exelénsia, ita-nia mensajen ba ita-nia membru partidu sira atu labele envolve problema privadu iha partidu. Ha'u hanoin mensajen mak ida-ne'e, nu'udar estrutura partidu CNRT. Wainhira iha konferénsia, wainhira iha kongresu, konferénsia hanesan konferénsia sub na zona, konferénsia munisípiu, ita konferénsia hotu ona, ita sempre simu tomada de pose husi CPN, Komisaun Polítika Nasionál. Iha ne'ebá ko'alia momoos. Iha ne'ebá ko'alia momoos katak kompromisu de onra. Iha ne'ebá hatete katak wainhira simu oportunidade ida-ne'e, responsavel ida-ne'e husi kongresista sira hodi bele ezerse mandatu durante períodu tinan 5 ou tinan 4. Ezemplu ida-ne'e. Entaun, kuandu iha kuadru sira ida ne'ebé maka komete iha krime, komete iha, por ezemplu, hanesan nepotizmu, kolusaun, korrupsaun, depois mosu ho problema sira ne'ebé maka fó impaktu ba iha partidu nian, hakarak ka lakohi, tenke suspende. Entaun, husu ba kuadrus partidu, tantu husi munisípiu ba to'o iha, ha'u hanoin ita presiza aprende. La'ós ita halo ne'e, nia mesak mak sala, maibé ita la hatene. Tentasaun ne'e, mosu ne'e, mai ita umanu ne'e ita la hatene. Entaun, ita mak tenke kuidadu an, ita mak tenke hatene lei estatutu ne'ebé maka iha, ita mak tenke kumpre regras no regulamentu ne'ebé maka partidu atribui mai ita nu'udar kuadrus partidu. Exelénsia, enkuantu bainhira prosesu investigasaun ne'e maka sai, hatudu rezultadu katak husi prezidente autoridade munisípiu Aileu ninia komete infrasaun, karik ida-ne'e ita sei suspende permanente ka oinsá? Ha'u hanoin katak ida-ne'e la'ós kompeténsia ha'u-nian, ha'u, ita-boot sira hatene. Katak ohin ha'u hatete ona Komisaun Judisiáriu, depois iha órgaun kompeténsia sira ida hanesan KAK, hanesan PDHJ, Ministériu Públiku, Tribunál, sira-nia kompeténsia mak ida-ne'e. Entaun, wainhira hanesan ita hatene ona katak durante loron hira ne'ebé maka kazu ne'e kuandu mosu, ita haree katak iha média ne'e, ninia track record ne'e, ninia aas tebetebes. Ita kuandu loke iha média sosiál, ita haree mak ida-ne'e, haree mak ida-ne'ebá. Entaun, atu hatete de'it katak, ita atu hatete de'it katak prosesu hotu-hotu sei liu husi dalan ne'ebé mak investigasaun. Se no kazu nia mak komete, signifika katak suspende permanente. Ida-ne'e, ha'u mós horisehik haruka ona ha'u-nia kuadru sira ba halo kontaktu mós ho señór João Bosco. Nia mós hatete, nia hatete ne'ebé importante, governu mak labele monu. Ida-ne'e mak mensajen ninian ikus mai iha kuadrus partidu ida-ne'e. Depois de akontese ne'e, oinsá ho vítima ninia servisu ba iha futuru? Vítima Alda. Tanba ida-ne'e mak ohin ha'u hatete iha artigu ida ne'ebá, iha fraze ida ne'ebá, ha'u hatete katak partidu CNRT sei akompaña di'ak liu. Depois de ami haree, ami analiza, Alda hatete katak dehan iha rumores ne'ebé maka mosu hatete dehan nia halo ona problema kontra ona PAM, signifika katak nia tenke hapara nia husi kontratu. Ha'u hanoin ida-ne'e sei la akontese. Ha'u fiar katak líder ida ne'ebé maka foun ne'ebé maka mai, líder ida-ne'e nia sei tau matan ba interese ema hotu-hotu nian. La tau de'it ba partidu CNRT, maibé tau ba interese munisípiu Aileu nian. Obrigadu.